Ini adalah drum buat bikin perahu, guys. Drum datar ya. Ini adalah jenis drum yang cocok untuk bikin perahu, guys. Jadi permukaan drumnya datar, nggak ada cincin di tengahnya. Ininya datar dari ujung sini ke situ, datar semua. Nanti motongnya di sini, di ujung-ujung motong lalu dibelah tengahnya, guys. Apa di kolot cenah. Iki obi teh. Malah lu nuwer. Garing gitu teh. Ini guys, sebelum drumnya dipaku ke kayu, ke lunas, dikasih dulu karet ya, ini karet. Dengan begini cuma dipaku ulang, pakunya berdekatan ya, dijamin ini nggak masuk ke air, guys. Tadi sih hayang-hayangan cuma dipege. Jadi ditumpang ya Mas ya? Iya. Ditumpang, jadi yang depan di bawah posisinya, jadi gak nyangkut nanti.
sementara ya mas. Dalam bang berat biar kita merengkel. Biar bukaannya bagus dikasih pemberat. Kasih pemberat dulu sementara. Tidak mengerut. Wis. Bahan gading pertama.
pemasangan drumnya udah beres nih, tinggal masang gading-gading bawah sama nambah gading ke atas. Ya dong. Tong mas amang. Ngomong ke temen mang eh. Cicing dia apa?
untuk menyambung gading.